Kasubagong aga nagdayon ako Bicol Party List sa San Jose Elementary School sa Barangay San Jose, Malilipot, Albay para ipaabot man sa mga bakwit digdi ang mga benepisyong pig-o-officer ninda sa saindang programang Tarabangan Caravan. Si Teacher Marilu saro sa mga nabenepisyaran kan programa. Agrangay niya ang tanglay sa pigigibo nindang monitoring sa evacuation center. Kaya naman inaprobetsyaran niya ang pagpapamasahe. Sabi niya, dakulang bagay na igwang siring na programa ang partido. Bagay na makakabawas ng sa stress na namamatean ninda urog na kan evacuees. Kulang tabang imbis na magbayad pa sinda sa luwas, at least kung igwang mga araw kayo ng program sa Ako Bicol, nakakalibre man lamang. Siring ni Teacher Marilu, si Nanay Sofia, pigpapasalamat man na nairanis sa inda ang programa. Day akong financial para duman sa mga ospital na mahal. Digdi nakaka-avail na ako kan subulong and yung medical services. Ngani na malibang ang kaakian sa evacuation center, nagkaigwaman ng film showing digdi ang partido. Igwaman digni pig-o-officer ng libreng gupit, day man mawawara ang local recruitment kung saan nagbukas manin mga bakanting trabaho ang SunWest Incorporated as in test the recruitment. Asigurasyon ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon as in Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr. day sinda mauntok sa pagtabang lalo pangunyan na nasa state of calamity ang probinsya. Gibok ang Ako Bicol Party List, so konsepta kan sarong Tarabangan Caravan, dinarata mismo sa mga evacuation center. So ini ang pinakaenot na pinagibuan ta kang Tarabangan Caravan. Igwa kita ning medical mission digdi, kapartner tan Tanchuling General Hospital, libre check-up, libre ang bulong, and pinagsabayan ta pa ning manline-line na serbisyo. Rest assured na ang Ako Bicol Party List siguro ron na so ayuda na hali sa national government will be sufficient to sustain the relief efforts. Iniman ang pangako as in commitment ni Congressman Saldico bilang chair kang Committee on Appropriation na sufisyente ang pondo para sa tuyang mga evacuees. Nagpapasalamat naman si Malilipot Mayor Sinon Volante sa espuersos kan Ako Bicol Party List na tunay ng God daang nagtaunin konsuelo sa iyang konstituentes. Ang Ako Bicol, nagatabang yan sa mga siring kaining may kalamidad na talagang yaon sinda natabang. Mientras tanto, abuton sa 2,000 na individual ang naging benepisyaryo kanasabing programa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.